الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه أجمعين. Aijja 13 tarík, 4 mac, 2019, Rohingya Tehkikati Timor torfóttun 68 nomboror mesej iánore share gora zar. Zedún báiyainde mesej iánore fúnibo, beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aijjar moudu óiye de nobi sónore gireftar goijjé de yiánor mutallek. Allah subhanahu wa ta'alar ehsáni, Allah subhanahu wa ta'alaye Sheikh Hasina Wajid sáhibare lamba umor dók, ducmon ókkolor hár kisimor ducmoni ókkolottún hefazotor maze rakók. Allah taalaye Bangladecor sorkarore ar Bangladecor awam ókkol beggúnore Allah taalaye hefzo amanor maze rakók, hár kisimor musibotottún, azab ókkolottún hefazotor maze rakók. Kiyamot foijjonto Bangladecor zominore Allah taalaye kaim rakók. Ziyán niki nobi sónore gireftar goijjé de wakiya asé, yián beci ekkán Rohingya koumolla buliyóre behétor, ar Rohingya koumor uore ehsáni goijjé fánaiye, híya baade Rohingya koumor cántilla buliyóre beci ekkán hás kodom tuille fánaiye Bangladec sorkare. Yián ekkán Bangladec sorkaror añára Rohingya koumor uore ehsáni. Rohingya koumor torfóttun Rohingya Tehkikati Timor zoriya yián dorhás gora zadde, nobi sónor sáti zibáre niki gireftar goijjé, itarare mukammal Bangladecor ain hísafe itarar loiyóre bisar gora zouk, itarar uore ziyán cásti ói híyan kaim gorí diya zouk. Kiyólla buli ehón fura duniyar nozor Bangladecor uore, Bangladece ki gorér no gorér tamam ciz ókkol beggún fura duniyaye dekér, zaner. Toi nobi són tarar dil maincóre gireftar goríyore tarar loiyóre hók bisar goríbo de yián ekkán ó Bangladecolla buli dhoóñr ekkán izzotor sobob bonibo. Ar zodi hítarare azad sári dedde óile yián ekkán ó bodnamir sobob bonibo. Hétolla buli ar Rohingya koumor torfóttun yián beca beci ajizir sáte dorhás gora zadde tarar loiyóre mukammal bisar gora zouk. Tara oforadi de híyan sobut Rohingya Tehkikati Timor hañsé aró bout asé, lekin sobut hísafe ekkán vidiyo samne házir gorí diya zar. Vidiyo ekkán saiyóre andaza lagai faribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Baluhali 2 kemp 12-r. Aijja 9 tarík, 4 mac, 2019. Añí Bangla sorkaror kada bisar didde. 5 tarík, 2 mac, 2019-or mazé nobi sónna tara raitiya ostoro laiyóre añár beça Rofikore logi loi zonor fore, loi zonor fore ítara kol gorí hoódde, tar beçare 5 lak tiañ diyóre surai tiyai. Te añí 5 lak, añár tiañ, añáttu tiañ nái, añí tiañ zur gorí no fari. Te 3 din baade hóbor faidde, 3 din baade tar beça mori giyé, beça mori giyé hóbor fai. Te hóbor fonor baade añí manúic zon loi zai saidde añár beçare zoñra di félaiye. Zoñra di baade añí manúic zon loi zoñra diyé de ar beci hoctho diyóre maijjé. Hát kaçi félaiye, baade théng haçi félaiye, duwá haçi ekkú mariyóre siri félaiye. Te gola zoñra diyóre siri félaiye. Añí zoñr goré zettót faiyí, nobi sónna lodde inisá loiyóre kol mari mariyóre hoódde, tui zodi honó zagat zodi bisar dodde ói tákile, tore, tor beçare zeéngorí zoñraiyí, tore yó dó tor foiñcá endilla engoríyóre zoñrai félaiyum. Aró maincé añáre bicí dómki dedde, oinno oinno lombor ókkolóttu, te ítara bóle, ítara dhoóñr goi bóle Nosorulla. E bisargán añí Bangladec sorkaróttu sair, añí ehón gura gura fuain loiyóre rari boni giyói, bicí besahárar mazé, te onora bisargán gorí diba bóli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Rofikor ma, añí Rofikore nobi sónna tara raitó dóri nigiyói, ítara añár fuare zor goré belai. Añí yián Bangla sorkaróttu yián añí bisar sai, yián gorí diba bóli añí acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Video yián baade aró bout kissú sobut ókkol Rohingya tehkikati timor hañsé asé. Yá baade yián zanai diya zadde, itarar zibággua niki group asé, héçe bútore aró bout manúic asé, ziín niki hítara zahir goittó nosaibó, taráre zodi rimandot diyóre hotá niyalaitó sa, héçe foijjonto hítara hoitó nosaibó. Lekin Rohingya tehkikati timor awaz fúniyóre zorur cis yiánore todonto goríban buli acá gorír. Zibá niki Nobi Hosen asé, Nobi Hosenor fuañre areggúa sáti giriftar goijjé. Yá baade itarar gurupor zibá niki asól mein manúic asé, híba óiye de Nosurullah, zibár nam yar age Mulla Umor accíl, zibár asól nam maa bafe raikké de nam óiye de Nurul Amin. Nosurullah ibá jasusi gottí gottí Pakistanottú Bangladec foijjonto aiccé. Nosurullah zibá asé, ibáye hotá hoibó de uggúa bicí bála, uggúa buzár dara alemor dóil, tokowadar uggúa maincór dóil. Kintu Nosurullar fothugan, yani sóbigan saiyóre onora andaza lagait faro. Edúkkun Alla Rosulor talim asé de uggúa manúic. Allaré dhoradde óile e manúiccár siyáragan saiyó buzít faror, híya baade manúic íba hoddúr ódde yíano andaza lagait faror. Lekin e manúiccáye nizor motolobi silsilar maze Bangladecottún baár decor maze yó sofor gorédde asé, kintu ki nam loiyóre gorér yían hoóit nofarí. Hían Allah subhanahu wa taalaye zane, kintu Bangladec sorkare zodi icca gore, immigration todontor maze zorur manúic ibár fothu saiyóre manúic ibáre tuaiyóre dóri faribó. Ibá óilde Nobi Hosen tarar gurupor mein manúic. Híya baade Nobi Hosen tarar gurupor maze aró manúic asé, zibá niki Hala Badaiya buli hoó, híya baade areggúa Abu Cama, híya baade areggúar nam óiye de Yunus, areggúar nam óiye de Nurul Islam. Híya baade Rezawal Karim, Rezawal Karim zibá asé ibá Nosurullaye nizor dórmosto bái banai de uggúa manúic, zibá niki sorkari kormosari. Acá gorí de Bangladec sorkare manúic ínoré nam loiyóre sinno nofaileyó, e manúic ínor fothu saiyóre manúic ínoré todonto goríbo, manúic ínoré tolob goríbo. Yían ekkán añára Rohingya koumolla buliyóre bicí dhoóñr ekkán ehsáni óibo. Híya baade añára Rohingya koumor cántilla buliyóre Bangladec sorkare kiyamot foijjonto ekkán rasta gorí diyé buli yían ekkán mani luwa zaibo. Ar e manúic ínoré zodi Bangladec sorkare Bangladecor ain mutabek mukammal insáf goríyore ziyán cásti doón sa híyan de, tóile bicí dhoóñr ekkán Rohingya koumor uore ehsáni goijjá fán óibo. Ar zodi e manúic ínoré zodi Bangladece zodi bála gorí todonto nogoríyore mujrim de híyan, mani oforad de híyanoré zodi oforad no buli hoiyóre sári dedde óile, yían ekkán social mediar maze aigiyói de ziníc, kintu yían fura duniyair maze, bibinno decor maze e hóbor yían gurafira goríbo, Rohingya tehkikati timor rekard yían. Tóile Bangladecolla buli bicí dhoóñr ekkán bodnamir sobob óibo. Kintu añára zedúkkun niki muslimin así, beggúnottún yían mani loón sa, añára murubbi ókkole ziyán niki ekkán hotá hoó, fúla hoó de híyan híba báci uçé, luwá zibá asé híba dhufi zagói. Allar hókume ekdin no ekdin iín oforad de híyan zorur sámne aibó. Tar age Allah taalar hókume Bangladec sorkare ze kodommán tuille, yíanor maze yó ódode Allar waste zodi sóhi tarár loiyóre bisargán gore Bangladecor ain hísafe, toó ekkán Bangladecolla buliyóre bicí dhoóñr ekkán izzot óibo fura duniyar sámne. Ar Rohingyaye hameca Bangladecolla buliyóre dua goríbo, ar Bangladec sorkar, Bangladecor awam ókkol, Bangladecor zomin, iín beggún Rohingyar dua ókkolor zorur mustehek. Yá baade zodi e manúic ínoré zodi abar zodi azad gorí de, mani sári de, tóile e manúiccíne zedúkkun niki yar age zulum ókkol gorí aiccé, dhahañti ókkol gorí aiccé, maiyafuaindor izzot ókkol hóraf gorí aiccé, baade bibinno bahana diyóre manúic ókkolore kotol gorí felaiyé, jane mari felaiyé, tarfore arek zonor, mani oinno fathir nam ókkol di diyóre hítara basi accíl. Ódode e hórafi ókkol iín gorát tákibo. Allah subhanahu wa taalar adalotor maze, Allah taalar nozdik Bangladec sorkar iínor zimmadar thóribo. Añára yó hodún muslim hísafe ziyán hók híyan hoói zair, Allah subhanahu wa taalaye Bangladec sorkarore, Bangladecor zibá netri, añárar ma, Ruáingga ókkolor ma, Cek Hasina Wajed, Allah taalaye lamba umor douk, Allah taalaye tamam nek erada ókkolore fura gorouk. Híya baade kiyamot foijjonto Bangladecor sorkar óti, Bangladecor president óti, ar Bangladecor awam ókkol, híya baade añárar Ruáingga, Bangladecor zomin óti beggúnolla buliyóre añárar Ruáingga koumottún kiyamot foijjonto añárattún duaye khér gora foribó. Ruáingga tehkikati timor torfottún yián dawot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.